Lasonsi krongni atovar contractor pen sai keklempi pamemedet ajok rat atum lapen YCC asong atum ning kangsamse chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani a-constituency keparlo Parana, Japrajan lapen Katimung arong atovar, la krongni atovar kaselam poi sai ke-oi lapen ajok apor ajo aporsi kam keklem ponrong ajok rat atum ning kangsamse chepaklangpon. Lapen ke rat atum ning kaningje ateng ke contractor Deepak Sharma abang non kedobom asorkar aphan anong lo kejorji asaisi keklemlo. Matangte Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan anong me kevanji kalisi anong no kevanji aphansi asai keklem ma puta rat atum pen karju padopon. Lapen ke labangso asai ke-oi akam keklem ma puta puthot arjuponthu. Lapen birta achatai along rat atum pen arjupon lapen ke Karbi Anglong asorkar pen kopu-ansi kam keklempon thekchotpo ma. Tangte labangso aputhak tame pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lapen rong asar lapen kaningjepon ke sai keklem ahut anta nangthanponpe lapen non sai keklem pamemedet puat karjulong lapen ketheklonglok abangke nelitum ning dukpiklo. Lasi lason atum aphan ke Karbi Anglong arat atum ke sodak pen ingsai nangji pusi klardak pen pherangke athengno ningjepon. Anparta YCC atum pen kaningjeponthu ateng ke nelitum asong pen ke black topping asai ke 100 ansi ningdokde. Lasi Deepak Sharma aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen action envek nangji pusi lamthe pen ningjepon. Lasi langdam pamelo pulangte Karbi Anglong angkang along ongdung adim tovar kelele dam dolang. Lapen KAAC pen kachechak ateng ahin ke kepakplengpon do papengponpe dopiklang. Laso angbong pen ke un-an ke kepaplengponji aphan sitame choningri padopon. Tangte labangso aputhak kecheng pen kejut arjupon sena. Deopani pen Verson Teron nangkelo birta, All India 24/7 News. Jo, nang hayo. Jo, jo. Jo. Mano jo. Jo. Arlo, arlo bipe, thang bipe, jo, ke jo lang jo. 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 Lake, lake. Kedamtang aningkan. Aphrang kethok arlonglo jo, non ani kamon nai pulo jo. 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 Jo, lahelo. Hek phun jo, tur phun jo, ting jo. Kadang jo. Jo. Char plot mati jo. Jo. Sudah, sama part kecil lang jo. Tur la phun jo. Lahelo jo. Anke adui hidi dora asonsi kibui pon nang ta jo. Ha pon nang ba hidi dora asonsi kibui pon nang ta. Ekta bat dok, bo system yang belo ya, ali mana si jo. Nah, he. Lake hidi dora asonsi kibui pon lang ta jo. Bui pon chen jo lang ta jo. Aghap do. Oh, ne kalang mati jo. Asi ka that ma ka that che. War ko mana hedi. Jo, macho. Lahai ke jo. Ting na ko puwa jo la. Lake aphrang tu mana che ka tovar lo jo de. Aphrang bang thok che tovar lo lake aku non kimi nai monai. Ko asi ka that ma ka that the ma ke lang jo. Jo, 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 jo. Kali jo. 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 Kali jo na lang ta la tovar monai hedi. So, lake non chiklo joni jon thono pita avelo. Lason nang monai so ka dum lang ta jo. Jo. Jo, ana bui jo. Pin jo. Ko kali puse de non chiklo joni lang ke monai ta la ana bui jo lai si lang ta jo. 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 Lake non chiklo joni jon thom le ta avelo ta hek lang. Jo, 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 jo. Hek ti mang la. Lo jon ta avelang jo. Jo. Hek pin pin ta le jo. Jo. Ni la.